ngasi imagi volume 3 aruiba volume mayamda kusinajari wari asina mayamda kitang nungai birabadi like share subscribe na singba adu tuksin biramu adongi mamal yamlaba like share subscribe na matung taba wari kaya puduna lakpa ngamjagani adombu thakachari asumna punsibana miyai chalaba ahallugi machagi ido pirami sel na maram moraga punsiba kariju khandana pirami numitida phanglakpa sel khaduna mamagi da amadi seng khara leiraga lami asumna punsibana mamagi seba torami aphanga phangba thabak suduna adubu mamagi damak khallaga punsiba chintiba myoi ama haibado pirami mana i piribdasu ma sahi chubanate sahi traimpan hele hajinduna piribani Laima wakhalna maram oiraga nomu sonjanbadi helami punsibana phana honarabasu phagatpadi oramde jara masing khangdana helaba punsiba mana magi tayagi manakta mamada doctor da punaba haijaba chalui nomu tayai bro tayai nano kai leitre tayai imado masa khara khaji sonjale doctor da Sana buzu siya laitre de imando doctor da unta puna batok de nano aishu imagi nakta yam lakning bane nungan baga migi sial khomba lokhatpa chatpada halakpada de hekta thenge aduna pharake ta takre adolo changwa kada tayai temoidi tateima beng chatki bane ado nangleramo ai sial khara lothorake hoite nano se lising mangani nangi tayasu government tabak toba na tabanina sel se jojok toba ngamde sina kari no sinjino aisu gari ama logena tobani aduna sel se tayagi su farak khara tare aduna ngatai mohe latringai da chalo sel se moina uradi nungaite aduga imado nangna khara yengselo aisu matang chabada lake thaba khara komlaga upai leitraba punsibana sel di darkar roibana sel do loruk lami mamagi tawtadi sataba yadabanina amaromda mayamba anida punsibana thamoidagi waraujirami punsibana wakhal loksing amata thoklamdre tofang khanglamdre punsiba selsu thokpana tabanina punsiba mamabu doctor da punaba torami ima hayengdi doctor sache ima nang naba yaba nate nasa khomnang ton chawre ima nang naba yaba nate nasa lairingaida atomba ima karisu tawde satrasu yarani isana waraga imana yengba ngamde imana nangbu isa oina phangjabadi imagi laibuk phabane nang diagi isa oina imana khande mani oina khalle imagi punsiba ima adamaina haigano aina ngasi taibangi kumai taibangi nungaiba phanglibase ima nangna thonbibani aigidi imada genba karisu leite sana lupa sel nasada karisu pamde ima aigidi nangna tana ima nang adumaina haigano hayengdi doctor da chase tayaina ima doctor chanaba sel supire ima tu yamdra tomba nangna imagi damak nayamba singdagi mateng lobodo togono makoisu yum palibani aina maram oraga imana maram oraga wakhoibu wahaningde atomba imagidi nang leirisidi imana pamde atomba matung manaudi mingondagi haigano atomba mamagi wahidudagi punsibana makhata na mayamba singdagi mateng loraroi haina khankhre adubu magi tayaina pirakpa sel khara aduna mamabu doctor da purami doctor yobaga magi sel khara khajik atudi loirami doctor na punsibada hairi koksalaga ibungo imara hoi mani doctor imagi se sel khara changani aduga mana imagi punsi sangba natrana tenba haibase doctor akoina ngamloi wakal nunga henbagi makha yamna phangani wakal nunga hense aduga hojik cardio test amatang tose imagi se aduga surgery ama su mathau tabi ai imagi se wakal ka hena wakiba amadi matam chana hidaguli sakidabadagi sigi film se lakpani
Noibu ngawro nghanke ke dolai ke noibu. Doctor, ima se masa sumjalakpa. Hele na ngasi se laksabani. Mamangdadi sigine habase ai khangjadabani doctor. Ado ima ge sel kya muk jangani. Ahan basi alising kun muk sangani. Surgery se tawragana 1.5 lakhs muk changba yai. Aduga test ase tawraga khangani. Ado hojik ai hidak khara ige iri bidak sing ase nang lawru ko. Hoi doctor. Punsiba tofung khangnamde. Mangolda Europe sel khara dusu loikre. Auto ge barane hospital ki tikel kapane test macha macha tawbani. Doctor na hairakpa wahai doctor na irakpa chedo paiduna punsiba mamagi manakta sanglami aduga hairami. Ima nang kaimta tawroi ngasidagi doctor na hidak singje saraga farani haye. Ai hidak se leiruge ado ima kai chaningi ima bo. Atomba ima bo farakini haibrane. Nang mo sel leibro. Atomba yumdo ina chalasida ima kalsu tawroi moi hospital se manam se ima yam hainade. Sel gidi nang warunu ima sel mayam leye ima. Ima layengge na aina ngahendagi tungjali dudi. Ado ima ngasi nong nini di sida leirase ima aduga yumda chatladabane. Punsiba mapi iradi sele. Adubu mana magi awabadi phajinna bhonarami meku khuding mamagi mamangdadi. Atomba ima na nangse yamna wale da ko atomba. Ima ai kido wadiye ima. Nang hinjana sung khaliba karigino ima. Ai hidak leirukige ima nang haktang ipammo. Se ngatang ipammo ima ai hidak leiruge. Punsiba doctor ki chedo pairaga mamagi hidak leiba tholaklami. Pharmacy gi hidak to salami punsiba na hidak to mama da piramlaga punsiba sel tiba tholaklami mafam kuding saluri. Adubu sel di phanglamde. Upai leitraba punsiba na mayamba anigi manakta satpa tarami. Mana ikai mamagi wado ngakta magi taso gi manakta hana salami. Taso tomba kai lere lao jango kai lere taso sel kitang piyo taso imado masangam dana doctor da lakpane nanawi sel lu kona dre taso imado masayam na sole taso tomba imabo ima kai wena ngamdabno taso wakhal gi ne taso ado yaradi hanagi yum da punna leiro ra taso na khoi myam leitaba yum do taso na nawgam na nungai ti taso tanjada da yai phabi thaba khalai tomba kai lere itema ima do masangam de na doctor da lakpane adu pbo khara kitang orabasu haina ima lakpani itema tomba ngai khone nangi ojiki wahai do kari haibanu sel piu kaina hekta hairiba ngamli dubu mi sel leramni leramoi haibasu khangdana hekta haine na hari dubu noibu achin murum sole ya favina amatima amuta ngai khose lakpaga hana sau ka le nari do imani ima tomba tasong da sel di am leite ado naitei magi maruki sel phangakpagi leibane ado puro aduga imado layengnaba tomba kadiya kadai degi sel na moi tasong na agi sana sadoriba lo lobgi sel buk sing bangam dan na thun kong law leiba nangna agi sana sadoriba nama naraga kai doroge hawjiti yum amam palaba ngaktani aikhoi yungi mi narakpada moi tamoda kari haiba lekhige selara ki baga leibro Nikuptuda punsiba yamni karami amadi kaplaga magi tawsoda haijarami taso nupuna leiro se taso sel de talaga ya de taso imado masayam chole taso tomba taso je sel khara khajik pharak tarin he tomba kari angang na hi pasariba kari gino kai thangba mirang thuba yumduda nabiam aina leigani na khanbra ha ibungo pamdre leningdre na ne tongana leira abasi bokta asuk yamna yetli base kari gino namai du bikaidro mingol degi niraga hingani na khali dubo hojik se matam sida ne mingol degi sel niraga sanadrabani nasana sana suruga talo namai du krai da pange
thunda pan bro tema tema na masjid manau gi marakta hu kam li basi kai no tema nupi na tabro tema nak se sarang da leidu saruk pudi kai thangba mirang marum thu mafum do aduna legim na phai tema tema gi na satuna ne hujik phawba mama haiba ming tholo oibangam jibudo tema ai ni bala ko nate ai gi ta chongni ima amata gi macha ta chouta haijabane tanjadu da yafa vi kapla me duga khomdon dairami moi ta mona masi gum mayam se engonda haili patro na naw nu pasina ai leiro yum chida ai leiro yamata na naw nu pasina ai bo suk uchita da haiba se nang ta lu leiba ga patro ai leiro yum chida atomba natai madala leyo ta so chi ti mana shibdin krab de ta cho yum da chala se ta cho mekuta khomdona punsibagi mumai de kupang na tharami aduga mangang samdo pairaga indarami aduga re he mirai macha nangumana wangang ba yaba mira aisha hera leiro chalo nangjum da khungun tarakanu sida nongmata na saktola kanu satko chalo matai madaga usithoidana minai macha sidi fu tacho fu hat ke swalo tacho daraune tacho na putara kana puri tacho ibara tacho ibu kang le tana chole tacho imda chache tacho he nasatolo ol kana chalo kanagi mano ai khangdi chalo koitharadi nang hingaroi chalo none noigi thokpa alag alag leirabane hojik chalo yening dena sakto noi dai khina nomata ni bro kai khangdaba macha chi chalo asumna tathi sairaga punsi babu mangang champai dana inthore angakpani magi no pigi hakanda pokmina ba manaw phawu kaure sa won khare khomdon no pigi misangda taso ilan taso yung takap ko taso ilan taso ilan taso upai letraba punsiba kaplaga tholopana tan upai lete mana lan bani khalaga maha khalaki mahana kanagi chu mateng lororoi khalaga lakre doctor yobuga punsibana mama bulayang iba doctor do unarami doctor ai kanam ta jage ba kairare hayo kari hane ngono nangbo doctor ai gi magi anabse laing no shilo mata laitre adana ai kini amatang bijage kanagumba kidney gi problem leiba mi lere ba tem ta bio doctor ibungo du nungai roida tasengna nang angang su oidi adu nungai ba hona di dei bungo maduna nongonda yamna solakani madugi mafamdo aisha yabunga moida riksham na chawi nungai roida du doctor ai bo tu nung sibio doctor ai upay amata litre doctor ai aksangi di khanwi gana doctor natraga imasa muda lahim bio doctor ai doctor gi sel yo dru tabo engkang sujage doctor gi doctor iba so de life doctor please doctor ai bukta du si doctor ino nangi wapum si yam lui ai upai le roi doctor ai doctor gi khung che pai dra jari doctor ye to hoi de se hogolo se ibungo se hogolo doctor gi thongja la fa bibio doctor ai ba chef tadi lai bio doctor pare se ibungo hogolo se ngahan sida patient conductor ama macha ama kidney donor thirambani magi macha dogi kidney dogi adu pau phunaraje aina puthokadabusu selsi yambani na ingonda su leite ina adu bai pamdabani nang angang chu yamna oiri tawrise doctor ata chibio doctor danau doctor bu chiki ko choi doctor pau phuna bio doctor ai gi dama wabi gan doctor
ima sukta laimbiyo doctor. Please doctor. Punsibana mama dubu layingnaba kidney bokpibagi wafam loinarami doctor duga tanaraga. Adubu laimagi masani dudi mama ge madi manau ge awaba amata auramde. Doctor dana sillaga lak marida punsibagi kidney ama lawbada tarami. Sialdi hana lokselle mama layingnabagi laima surgery taugnaba sem saba lore. Punsibasu mama ge surgery tauringai manung magi kidney nama lokthoi. Punsibana magi warise kanada su khangan birakanu haina doctor da hajarami. Kana su menjarami adubu luri badi laima surgery lore numini sure. Punsibasu mama pharani khanbagi haraujirami adubu laibak thibani. Laimagi wakhaldi nungaifong khanglamde surgery loraba numit humni suraba matung laima mangak naduna laikhitre. Nungdang duda nofet tawjarami punsibaga wari sanaraga adubu mapuk thiu tamlamlo mali laimagi punsi. Marak duda punsibadi angawbaga pangkhak oirami. Punsibagi matawdo yengba ngamde. Iba Tangi iba Tangi berungsiru iba. Ina kau terima kamu iba. Ikan agalai wai munu iba. Iba. Ikan ada cina iba. Ayo iba. Iba jelas iba. Tangi na jauh tanong tu na cali mo kayo iba na mo. Iba. Punsibagi matawdo kanasu yengba ngamnamde. Sel na miyabagi punsi laibasu yaramde. Adabu pause tabada mama laitabagi pause tabada masani do laame. Adubu mamagi aroibagi mikup amadi mamagi poloiba yawba fanglamde. Masanu fani do sanskar luraba matung wari taba matamda laki. Masani mak adubu punsibana makhoi adubu changalamde. Laikai mayamduna su makhoi ani ubada miyobigi wa hairamde. Khumdona madi yaima maichaktana pik thalame. Masagi maralna mamagi amadi maraugi manakta bukchangba ngamlamde. Mamagi mufam mathakta kontuna kapsaba natana mama lairingaida khangdaba maichak mamana laitraba mikupta makhoi anigi maichak helami khangjarami mamagi awaba mamagi laitabagi adubu amaromda makhoi anina phangjaribado makhoigi marane laurasi. Punsibadi mamagi damakta yamna wajarapane mamagi awaba punamuk konajarapane. Magi masani duna mamabu mirai raba matungda mamana laitraba mikupta machana mamagi belu amadi mama laitrabada machasingi awaba karino mayamba ani duda sabchana khangami. Tanjaduda punsibasu wandari haiduna mayamna ya launa rakhi. Mayam sanduna doctor da puna batorame adabo doctor yoba nangtre. Punsiba kidney lothokpada ngairiba hidang langthak amata su chadraba masagi tension na thumathibana punsibagi aroiba mikup haibado oiki. Amaromdana mamagi maichak koktringai manau sigi maichak amamu hablare. Punsibadi changna sarva kagibani mamagi matung inkibani. Punsibana mamagi photo manakta thamliba upu paksi aduda sel mayamga loinana wahai kharasu iraga thamlami. Adudi imadagi henba karisu laitabani. Seldi mayam tanba yai imadi amatangni haina. Aduni imadagi henba karisu laite. Imadagi henba karibu laigene. Imabu luna toksi. Ima haibase nangbu thawum tarana puraga wana chawnabu yolakibani. Aikhoina imabu miraiba matamsingda aikhoigi changyafam laite haibase masi matangsu mayamna khangjanbiyo. Aduga masi aigi wari sibu mayam nungai birabadi mathangi wari su mayam pudana laksage. Mayangi mamal yamlaba like share subscribe na singba singa do tawsanbiyo.